Tambe. Nos ta super contento cu e resultado final tambe di nos Aruba Kaiso en Soca Monarch. Mi por bisa ta cu nos ta sumamente agradecido y contento cu nos festival Aruba Kaiso Soca Monarch 2023, unda nos a conoce un cambio grandi cu tabata e pre-finalnan cu a tuma lugar na november. Nos tabata sumamente satisfecho pasobra el a hiba nos na un dimension nobo, si mi por yam'e asina. El a proof na nos cu e tabata un bon momento pa a trece dilanti e produccionnan aki cu a haya nan fair play na tur e radio emisoranan y pa dia di e final ora bo a por a ripara y confirma cu cada banda cu a clasifica por a subi riba e scenario y por a domina nan canticanan as as a prof manera nan ta y no solamente bo tabata mirando un festival den competencia pero ta manera si bo tabata den un concierto internacional. Nos ta suma sumamente contento. E ta un aña hopi grandi, 2024, ta celebrando 70 aña di Aruba su Carnaval. Significa cu anos di Stichting Musica no ta bay tuma un break, pasobra pa nos por pone un festival di magnitud aki cu crecemento, nos mester sigui traha door. Esey ta hiba cunele cu nos ta yama nos prome reunion cu e tur locual ta e banda musicalnan y participantenan, april 16. Riba e dia aki tambe nos ta bay zondia wak den rules and regulation pa asina nan dicidi e cambionan cu nan ke mira pa e festival. Dus esey lo sosode april 16. Ademas cu e dia ey nos ta cuminsa pa habri oficialmente nos inscripcion pa e aña 2024. Nos ta bay tin pre-finalnan na finalnan di october. Nos ta premira 4 dia di pre-final. Y nos ta bay tin nos final di Aruba Kaiso en Soca Monarch dia 19 y dia 20 di januari. Eso bay ta e prome reunion, anto ya e dia den informacion ta bay sali, anto pre-final awor aki, awor ojalá e ora y pa october. Musiconan cu kisas na un comienzo tabata duda con e pre-final lo tuma lugar asina trempan, awe nan ta aplaudiele y nan ta super contento cu nos a haciele siguiendo tambe nan deseonan. Awo nos tur ta cla y nos ta cla pa wak den aña 2023 ya caba e pre-finalnan cu su finalnan lo tuma lugar na aña 2024. Awe nochi tabata un muestra di cu Stichting Musica a caba di entrega nada mas y nada menos cu 64,700 florin na premio di Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023. Como ultimo 2024 2023 festival mas Nos kier a cuminsa pa gradici nos propio participantenan, nos artistanan, bandanan musical cu nan musiconan, pasobra nan ta curason di e festival aki. Nos kier a gradici tur nos partnersnan, tur nos sponsorsnan, tur esnan cu ta coopera cu nos di un manera of otro pa e festival aki por tuma lugar. Y mi tin di bisa un aplauso super hopi grandi y di curason danki pueblo di Aruba pa abo sa di drenta y asina motiva, aplaudi y support nos artistanan pa e festival di Aruba Kaiso en Soca Monarch. Medionan di prensa, nos ta super agradecido na bosonan pa semper ta banda di nos y yuda nos engrandece e festival aki. Den tur sentido mi tin di bisa Aruba danki pasobra e festival Aruba Kaiso en Soca Monarch ta di boso, mi dushi pueblo di Aruba. Pregunta mas, tin un fecha caba pa october? Fecha ta final di october, dus e nos ta premira 4. Doño Semper di bo por auto bo por A. duna e e final na momento cu bo tin tur e inscripcionnan. Y ora bo sa precies cuanto banda, esey ta determina si bo ta bay tin tres of cuatro pre-final. Nos a scoge finalnan di october mirando cu november ta un season cu tur hende ta hopi preparando caba den e swing di Pasco. Laga nos ta sincero cu otro. Anteori nos a scoge pa haci e dis un tiki mas trempan. Pa asina ya di awor aki nan caba, nos bandanan sabi e fechanan y kere mi, nos ta premira cuatro pre-final.